Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi la family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo na. So, moi aji olop share kuribole mon thaka toh, ekta 2 months laga Bible school thakibo, School of Great Commission koina, aru etu toh Masi Parivar Foundation khan para cholai ase. Ena kuri kena taikhan la church khan bi ase, aru taikhan bishi ministry kuri kena jai ase. Taikhan 2 months laga training thakibo, Bible school, School of Great Commission koina, aru taikhan etu ki ase koile toh tate course khan ki thakibole ase, olop highlight kuri dibole thaka toh, taikhan basic music classes thakibo, experienced teachers khan thakibo, aro practical ministry, etu khan thakibo, aro etu piche te personal coaching thakibo during class time te bi, aro after the training na, etu piche te bi apni khan te coaching khan thakibo koina janai di ase. Aro taikhan bishi, etu Masi Parivar taikhan church bi ase, aro taikhan bishi ministry kuri kena jai ase. Etu la pastor Ashish Mahato koina tai para loi kena etu ministry tu cholai ase, aro bishi taikhan through taikhan la para Isor para kam kura laga ami khan dikhi pai, aro videos khan bi taikhan YouTube khan te bi taikhan la dikhibo, Masi Parivar koina Hindi church thakibo taikhan. Ena kurina taikhan alag alag jaga te, ekta toh taikhan la church ekta toh New Market te ase, ekta toh ase ARTC Third Mile te 9 baji para loi tate ekta church, morning te. Etu piche te 11 te New Market te, New Market te ase, aro 4 baji te toh Doctor Harolu Colony, Burma Camp, tate taikhan tinta jaga te taikhan Masi Parivar Church koina taikhan tinta jaga te loi. Ena kuri kena apni khan contact bi etu description te dibo contact number. Apni khan etu nearby etu Third Mile te ase koile toh ARTC tate jai kena apni khan church attend kuribo paribo. Aro eni New Market te area te ase koile toh tate bi apni khan jabo paribo. Aro Doctor Harolu Colony tate bi apni khan check kuri, tate jai kena apni khan jabo paribo de, etu osor te ase koile toh. Aro apni khan contact aro details khan janibole ase koile toh phone number khan dibo. Aro taikhan alag alag jaga te alag alag timing te bi taikhan lui thake church te. Aro taikhan Bihar, Assam, UP toh sob te taikhan missionary kam aro churches khan khuli kena ase. Ena kurina apni khan taikhan ke support kuri dibi. Aro etu 2 days commissions na, etu laga toh School of Great Commission, etu 2 months la ekta thakibo. 1st September para loi kena 1st November tak thakibo. Apni khan details apni khan register kuribole ase koile toh apni khan tate description te thakibo, aro phone number khan thakibo, aro registration toh fee toh 4500 enika ase de. Aro taikhan alag alag online te bi taikhan classes khan dia laga ase. Etu toh details toh apni khan phone kuri kena apni khan details training khan lobo paribo de. Alag alag taikhan alag alag day te, alag alag month te taikhan Bible school khan cholai thake. So etu para apni khan contact kuribi, ena apni khan details loi kena join kuribo. Aro etu toh apni khan join kurise koile School of Great Commission tate apni join kurise koile toh bishi benefit hobo. Aro kun join kuribo etu toh loss nahobo de, bishi benefit hobo koina janai di ase. Apni khan details toh aro phone number description dibo, phone contact kuri kena apni khan details apni khan loi kena contact kuribo paribo de. Thank you so much. Kun kun la video saise, sob ke sob bless kuri dibo.